Элит тип подрын компаниясы иң пастагы трозында шутажларына 2010 жылда кирган. Ол түрт квартирлык туры Асхыз аймандагы Калинин алды пудырлып барган. Анан ерткен жылда Асхызда 2 квартирлык 2 тура кызы кирган. Амды тизан пудырык жылдар Асхыз алның поох сайрында база 2 тураны димге сыгарып барырлар. Шонны жина тура иңзер барыгын чүрттіп хазны программызы хосыры чече. Пудырык жылдардың андық шептадзек Асхыз алчайбы базының едилген. Глава сельсовета доверия к шпрыгам, так-то тух чипс, хода Аджиганова Марина Алексеевна, все ходили по другим. Торгызыл парыгын по туралар 2 квартиралыклар. Бүрсінді өз комнаталық, екіншісінде бір комнаталық. Брай кірпейстен сайлып бұрған. Бүйінгі күнді 9 жылар олардың ұқырлерінің айғызшылар. Ағыз орындағы 7-ші кіздің тартылша. Еде көнетін шептілізді қостыра. Туралар тасты ептіліп аржы, бұдырғы жылар ісіндегі тоқсырғы шапсынарлар. Квартирларының бұлғандылы үзек база соқсу тарттары, ванны база доле тұрғызары көрсіп барыған. Үз комнатылы квартирларының бұдырларыны ортамықты 3 миллионға шағын ақша бозылыған. Бір комнатылығыларына дізен 1 миллионға асқынақ. Бұл тұрларды ема май айты зашешкі тұры. Последующий анда уже октябрь, да, было зася, было еще. Она все конец декабря еще, ну, пучелка конец еще, ханджа, все дура, наверное, называть было там еще. Асхыз алчайбына шептезек хостыры элитті пүдіру компаниясының пүлгі пегіні сикс тұра пүтірсаларға. Олардың пірсі пүктігі алды тұрғызылар. Шехазына программызы 2017 жылға шеттері алып барыған. Аныңар пүдіру жүлерге тоқыс боларлы.